Ayer, aproximadamente 22:30 horas, se estrelló un avión sanitario en Esquel, donde murió un médico y un enfermero. Se trataba de un avión sanitario proveniente de Buenos Aires que sufrió complicaciones al querer aterrizar. Ayer, como vos también muy bien dijiste, ayer había mucha neblina en el aeropuerto de Esquel. Sin embargo, el intendente de Esquel, el señor Sergio Ongarato, afirmó en medios de comunicación que nuestro aeropuerto cuenta con todas las medidas de seguridad. Todavía no se sabe bien cuáles son las causas del accidente. El piloto y copiloto fueron rescatados. ¿Cuál es su estado de salud? El estado de salud es muy grave. Te contamos que van a estar llegando a Esquel los familiares de los pilotos del avión. Defensa Civil escoltará a los familiares de los pilotos desde Esquel. Ellos van a llegar a Bariloche y serán escoltados por Defensa Civil a nuestra ciudad. Toda esta información la pueden encontrar en nuestro sitio web canal9.tv. Y también nos pueden ver a través de nuestro canal de YouTube. Nos encuentran como Canal 9 Comodoro. Recuerden suscribirse y hacer clic en la campanita. Muchas gracias por su atención. Nos reencontramos en cualquier momento. Hasta luego.